Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Morehli Manipurwui Sub-Divisional Police Officer akha kapthathaira. World Kuki-Zo Intellectual Council hi unlawful organization na da declare kasā State Cabinet na recommend sāhaira. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Manipur rot khamarat makup kasang otshot rāshokluishitda Morehli SDPO akha kapthathaira. Eastern Shine School pamli helipad inspect vākasāli Moreh SDPO Ch Anand li sniper eina kapthat kahaina. Naomeitei theira chi SDPO Anand wui awukli zida ali arishang khuivai. Kha makankhuirarthu kajina da police na hānga. Otshot chi aya ngathor kashokna. Akhama kazili yanglaga naomei chi apam kathādawui eina kakapra kha shim building thākha khalei pam vak eina kharā sāhaoda horzak kahai hāngshida police officer akhana NDTV li hāngsanga. Threat katei maleikhavai security forces na apam chili operation la zathaira. SDPO sākathat chiwui ringkaphā kaikhana WhatsApp chats li phongkashok state intelligence na theikhuida phone numbers khani machutkhuihaira da hānga. Khipāna kakap khala kaji matukkhuiranglala insurgent militants nara kaji ningkhamong leikahaina. Otshot chiwui eina State Cabinet emergency kazipla pamda otsak chili makhamayā panglāk eina phongshokhaira. CM Biren na X li kapishokda SDPO Chingtham Anand na yaruili ngākkhami ot ngarut sāmikhavai mamalaimara kala khayonabingwui tungli mashun bichar sāmichaora da CM na hānga. Duty li thisang kahai SDPO chili lupā lakh 50 khangachon mira kala awui khanganai theisang akhali sorkar otpam kachāsangmira da cabinet na tāhaira. Moreh shong chi Imphal wui eina additional state forces chihosangda operation haophokhaira. Raiwui vang khutlai kazipsangkhavai kakasatwui vang Churachandpur Police Station na Kuki-Zo Council wui tungli FIR thāsanghaira. IFP wui pao athishurda Churachandpur Police Station na World Kuki-Zo Intellectual Council, WKZIC wui tungli FIR thāsanghaira. Council china ITLF Defence Wing, Zo United, COTU Defence kala INPEACE matili raiwui vang ngaransangkhavai kakathongna da hāngda lei. Rai rārada lei kala chili Suspension of Operation groups bing sharuk makhuipaila leihaoda bomb zangda khutlai ngaransanglu da kakathong leikahaina jida lei. WKZIC na kashok chili kapi khipākashiwui aming makhuilala china chatyur alungli yangshat mataisang ngasakpaiya kala china yaruili khangachee khuirāmida sāzi kapai otsak shokngasak kapai leiya da checkchinkhavai FIR thākasangna chi. Council kathānabingwui tungli investigation zatkhavai suo motu case thāsang kahaina. Ithumna theipai kaja WKZIC na kakathong chiwui eina ningkharikta security measures khuikhavai Home Commissioner T Ranjit na Director General of Police li hānghaira. Raiwui vang ngaransanglu da World Kuki-Zo Intellectual Council na achahon hapta kathong haira kasā kala aya Morehli senior police officer kapthat kahai theikhuida Unlawful Activities Prevention Act 1967 wui azingli World Kuki-Zo Intellectual Council hi unlawful association organization akhana da declare kasāli State Cabinet na recommend kasā mayāhaira. World Kuki-Zo Intellectual Council na achahon tarik 24 thang kashok paoli aja November kachāng rai samphangluira kaji hāngda ngaransang kapai ngavaohaira kasāna. NH 102 Pallel Moreh shongfa khaung khavā kapan maleingasakmara kaji sorkarna tuimihaira. Shongfa chili yarui kala ot phungung phungvā kasāli mashaikhut khavai Central eina State Forces na yangsangmira da aya Cabinet na chizamihaira. Moreh ngalemli illegal armed personnel akhala maleingasakmara da Cabinet na tāhaira. Tuitak hi Morehli police officer kapthat kahaiwui eina emergency kazip pamlaga katāna. Ukhrulli field investigators bingwui training rungmihaira. Training chi Ukhrulwui Zonal Education Office eina DIET Centre na makhokmida Horthang DRTA Hall Mini Secretariat Complex li rungmiya. State Educational Achievement Survey, SEAS wui District Level Coordinator la sāda khalei Ukhrul ZEO Thaimei Badan na kahāng, investigators bing china Ukhrul District wui worshim 66li survey vāra. Ajawui tarik 3 thang worshimbing chiwui Standard 3, 4 kala 9 katamnaobingli field investigators bing china khangahān questionnaire vāmira da lei. State Educational Achievement Survey hina matailāk eina English language kala mathematics li katamnaobingwui theithangkhamei kayākha ungshung kala vāshungli khala yangkhui khavai kasāna. Samagra Shiksha System Analyst cum SEAS Associate District Level Coordinator Ranngam Kapaina thānda kazip chili chishutme 150 lāngda vāzanga. Samagra Shiksha Ukhrul Program Officer cum SEAS Associate District Level Coordinator Ringshang Shaizana kahāng, block level survey chi district level li misangda State Implementing Society Samagra Shiksha Manipur wuili vāshungki kachina. Pao hi Ukhrul Times wui eina kakhuina. Sega Road naomei kakap case wui eina Manipur BJYM President sākazā Barish phatop zanghaira. Chief Judicial Magistrate Imphal West na tāmikahai athishurda Bharatiya Janata Party Yuva Morcha Manipur Unit wui kathāna sākazā Manoharmayum Barish Sharma aja kachāng tarik 13 eina tangda phatopli pamra. Tātharahā tarik 14 ngayā kashok otshot chili khamataiya accused sāda zingkum 30 Barish Sharma kala katei mi phangāli police na tukhui kahaina. Athumna Sega Road Khwairakpam Leikaili Khaiden Bobo kaho akhali tukhui khavai kasāli naomei kapta mi phangā sāza kahaina. Case chiwui investigating officer na mikasang athishurda police na pistol akha, magazines khani kala naomei theira live rounds maga Scorpio gariwui eina phākhui kala chi Barish wui gari ngasā kasāna. Otshot chiwui tukhui kahai State BJYM Vice President eina Secretary li la zangda mi phangā ajawui tarik 6 eina tangda judicial custody li leida lei. Manipur li African Swine Fever kazā kahai hok 300 lāngda sāthathaira. Kazāda thikahai hokngun kongli chikhei kasā phatop zangra, lupā kongra da hāngmathinhaira. African Swine Fever ngayaohaira kaji official pao tātharahā tarik 13 thang kashokwui eina state li khalei hok farm 17 kazā chiwui epicenter sāda machuthaira. Kala hok 300 kāda sāthathaira. Hāngda khalei hi Imphal East, Imphal West, Bishnupur, Kakching, Thoubal, Ukhrul kala Kamjong District wui apam ngatateidali zangda khaleina. Veterinary and Animal Husbandry Director Dr. N.G. Ibotombi na kahāng department chiwui Task Forces Rapid Response na epicenters hok farm 17 li vāda hokmao marmeikap zida khalei pamwui eina kilometer akhawui alungli leikasā hok kakazā ranu makakazā ranu sāthatser kahaina. Kala sāthat kahai hokngun chi mathālāk eina chiphumhaira da Dr. Ibotombi na hānga. Epicenter ngalemwui hok katei kakazā makakazā la yangzatda lei da hānga. Hokngun kongli horkasang pao shāda Veterinary and Animal Husbandry Director china makhamayā phongshok haira. Apam machāla mahor phaphālu kaji hāngda African Swine Fever kazāt mangayao khavai department na hotnada khalei hili hok kakeibingnala katommi khavai director china ngakao haira. African Swine Fever hi kathingunlila kasāngkha ringvāshap haoda shongkhar kong katāli horkasang chi eina kazāt chungmei manvāpaiya da director china hāngmathinmi haira. Hok kathila kakazā shokakha veterinary office li hānglu kajila Dr. Ibotombi na kazumsanga. Kachikathāna hokngun apam machāla horphaphā kasā tukhuiakha Prevention and Control of Infectious and Contagious Diseases in Animals Act 2009 wui azingli kachāng akha phatop zangra kala lupā 2000 fine kongra. Mipā chili kakhane tukhuiluiakha phatop sāngmei zangra kala fine lupā 5000 parra da hānga. Arui eina tangda African Swine Fever wui eina kankhavai ari maleiranga kaji hāngda, marākazā khangasak hina phāmeikap kajina da Doctor Ibomcha na hānga. Khokha kasā zimiksho Rashtriya Ekta Diwas Manipur na lamayon haira. National Unity Day aya 1st Battalion Manipur Rifles Parade Ground li mayona. Chief Minister N Biren Singh na masowa sāda contingents chikowui General Salute khuimiya. National Unity Day hi Sardar Vallabhbhai Patel wui kapharā zimiksho machut kum kachida khamayona. British li khangararli apong ngatateida eina thanmikahai Sardar Vallabhbhai Patel li shikhuida state sorkarnala state wui khokha kasā integrity ngākmikhavai kala haksang reisangkhavai sārāshumda lei da CM Biren na hānga. Arui atam hitharan yangshat ngayao ngasakkhavai atam maningmana kaji hāngda saikorana kaphā eina semkhavai sāphalungra da Biren na hāngsanga. Khangachā Timlonli mikumo kharing kharakna sāzada kasik kasāla ngateihang haira kaji hāngda yaruina environment khangachā Timlon khangakli sharuk khuikhavai CM na kasatsanga. Yaruiwui vang phākhavai sorkarna sāda lei. Kala chingri kahai khuirākhavai thuikahai chi malaingarok pheomingarokda pam pāng sinkhuilu kaji CM Biren na kazumsang haira. Chingri kahai leikhangasak hi richumnao saikorawui ot ngarutna kaji hāngda yarui alungli yangkashi shokngasak kapai tui media platforms li makapi phāphā khavai CM na hāngsanga. Rashtriya Ekta Diwas kazip chili Manipur Legislative Assembly Speaker, Ministers, MLAs, Chief Secretary, Director General of Police, senior civil kala police officials, paramilitary forces wui senior officers bingna vāzanga. Indian naobingna kashinakhawui vang Thailand li visa mazangla shokpai haora. PTI pao athishurda South East Asian ngalei china tourism mathāsangkhavaili rinda Indian naobing ajawui tarik 10 eina haophoklaga zingkumva May tarik 10 eina tangda Thailand li visa mazangla yaovāpaira. Director of Tourism Authority of Thailand Sirijas Anong Trirattanasongpol na kahāng visa mazangla Thailand akhashi kazang chi zimiksho 30 thang pamvāpaira. India wui konung ngatateidali pānda khalei Tangkhulnaobingwui kazip kakhane Mumbai li pamhaira. Kazip chi Tangkhul Welfare Society Mumbai na makhokmida ta 10 tarik 26 eina 27 thang The Retreat House, Bandra, Mumbai li rungmiya. Kazip chi The Challenges of Social Malaise in Contemporary Society kaji tuikuili rinda cities chikowui mi delegates 30 kāda vāzanga. Institute of Banking and Personnel Selection Assistant Professor Doctor Ngazekmi Vashum na resource person sāda vāzanga. Political angaret ngacheiung ngacheivā kasā technology matai mathākasang alungli sākaza khalei kachām khangai kala resources remedies ngayartha machikhare maramli matuimiya. 44 AC Ukhrul wui former MLA Alfred Kanngam Arthur nala Second Cities Summit chili maso sāda vāzanga. Tangkhulnaobingna kachangkhatli mangasunla ningtolan sākapamwui sākaza maramli Alfred na hāngmathinna. Areas Committee na recommend kasā Autonomous District Councils ADCs Bill wui kankhana maramlila Alfred na lungsanlāk eina kasatsanga. City li leida khalei kathānabingna collaborative projects haophok khavaila Alfred na kasatsanga. Tangkhul Katamnao Long President Ramreichan Keishing eina Raphei Katamnao Long President Somipam Vashum kala Reverend Doctor Gulliver Lungleng la kazip chili sharuk khuiya. Cities Union khangashik mathāmei khavai kala rākhara atamli khuikā kapai initiatives eina collaboration maramli thuklāk eina chānphei khuikā haira. Pao hi Ukhrul Times wui eina kakhuina. Latluida chiwui khamataiya paobing. Morehli Manipur wui Sub-Divisional Police Officer akha kapthat haira. World Kuki Zo Intellectual Council hi unlawful organization na da declare kasā State Cabinet na recommend sāhaira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.